Batuk yang tidak kunjung sembuh seringkali dianggap sepele nih Sobat Sehat. Meskipun penyakit ringan, namun batuk terus-menerus bisa jadi tanda adanya lendir di paru-paru. Paru-paru adalah organ tubuh yang bisa kita bersihkan. Adapun berbagai hal yang bisa menyebabkan paru-paru menjadi kotor dan tidak sehat, seperti asap rokok, debu, zat beracun, hingga virus ataupun bakteri. Partikel tersebut bisa masuk ke paru-paru dan terkontaminasi. Meski tidak ada cara yang cepat untuk mengembalikan kesehatan paru-paru, namun ada beberapa hal yang dapat dilakukan untuk membantu fungsinya menjadi lebih baik. Di antaranya, berolahraga, hindari paparan polusi, minum minuman hangat, serta terapi uap dan mengkonsumsi makanan antiinflamasi.